No tere, Karel majandab siin jälle, et tänane osa on siis Porsche ja Touaregi kolmas osa nii-öelda. On autodel hooldusaeg käes, et on siin Volkswageni jaoks olemas filtrid ja õli ja Porsche jaoks. Martinit täna jälle kahjuks ei ole siin, poiss jäi haigeks siin. Kodus puhkab siis, et lasta ravib ennast, et saan üksi siin hooldustega hakkama, ei ole hullu, et praegu siin on Touareg, teen selle ära ja näitan siin mingisuguseid vigureid ja asju ja siis lähme vahetame autod ära, võtan Porsche ja siis teeme sellele täpselt samamoodi hooldused ja et võib-olla nüüd teravam silm on märganud ka, et võib-olla kaamerapilt on vähe teistsugune ja heli on ka, ma ei tea, kas nüüd parem või kehvem. Et selle heliga ma olen siin maadanud terve oma selle karjääri algusest peale siin YouTube'is. Et kaamera on ka nüüd uus uuel aastal, kõik on meil siin uus ja kui tahate näha, siis kuidas kaameravärk ja asjad mul on arenenud ja kuidas ma neid videosid teen ja mis süsteemid mul on, siis pange ka like ja kui video saab hästi palju like, siis ma tean, et te soovite seda näha ja teeme selle video ka ära, siis näitan, millega ma praegu filmin ja millega ma enne filmisin. Ega hakkame siis pihta, ega mis siin hooldusega on, et vahetame ära mootoriõli siis, et hooldusaeg oli käes, täpselt mõlemal autol, et siia panime ise 2000 kilomeetrit juurde ka veel. Vahetame sõhufiltre ja mootoriõli ja pidurivedeliku ilmselt vahetame ära ja vaatame, kas me leiame veermikust ka mingeid vigureid, et autod on ju müügis või selleks ajaks on äkki müüdud, ei teagi. Aga müüme ikkagi hooldatud korralikud autod nii nagu peab, et uuel omanikul oleks ikkagi need esimesed kilomeetrid muretud, et ilmselt tehnika vajab hoolt ja armastust nagu nii, aga võib-olla siis kohe ei pea investeerima, aga ette me neid asju näha ei oska. Egas midagi, hakkan tööle. Auto on tõstetud nüüd siis poole kõrguse peale ja vaatame autol siis nii-öelda veermükke üle. Pidurid, mis me siin kõik igas 4 rattakoopas näeme, loksutame, ega mingit lõtke ei ole ja huvitav asi nende välismaa autode puhul nii-öelda, mis on Saksast või Belgiast või kuskiltki siuksest kliimast toodud, kus ei ole seda soola ja asja nii palju teedele pandakse. Tähendab, Belgias ei pandagi üldse, seal ei olegi nagu talve, tegelikult seal on plusskraadid kogu aeg, et harva tuleb mingit lumelörtsi seal või on kraad 0 ümber, aga üldiselt mitte. Ja tänu sellele on ka need rattakoopad nagu selle ajastu auto kohta nagu väga ilusad ja puhtad, nagu me siit näha võime. See on siis 2007 aasta auto ja kui seda vaadata, siis see on nagu tõsiselt ilus ja puhas, et ma ei ole seda lisaks kuskilgi pesnud, vaid see on nii nagu ta praegu sõitest on natuke porine on sellepärast, et täna on väljas märg, aga Touaregidel näiteks on see tüüpviga, et need õhkpatjade juures need samad tüüsid mädanevad ära ja kukuvad siit padja küljest need solenoidid või surveklapid ära lihtsalt. Ja see on nagu üks eelis, miks eelistada nii-öelda kuskilgi siukses paremas kliimas olnud autosid, et need elektriosad ja kõik asjad on nagu palju paremas konditsioonis, mis on siin rattakoopas. Et meie Eesti teed kahjuks on nii porised ja mullased, et kui me võtaks ühe samasuguse Touaregi siia kõrvale ja näitaks seda rattakoobast, siis see ei oleks üldse pooltki nii ilus. Et luksepad ja automehaanikud teavad, millest ma räägin ja nüüd vaatan kõik need rattakoopad üle, mis ma näen ja siis tõstame üles ja vaatame autot ka põhja alt. Vaatasin siis kõik rattakoopad ja asjad üle ja põhja alt tõin ka ringi peale, et õnneks on ainult häid uudiseid. Et autot on ilusti korralikult hooldatud ja nagu ma ütlesin, näete põhja alt ikkagi oma hea kohta väga värske välja. Mis ma siis leidsin siit, et keegi on pannud siia ette täiesti uued piduriketted klotsid. Siit poolt vist ei ole hästi näha. Siit on, ma ei tea, kas klotsi paksust on näha. Vist ei ole. Vaatame, ei ole, ei saa. Nii väiksed väljed on 17 tolli, et support on nii lähedal, et ei näegi klotse. Aga on värsked just vahetatud
Siis on üks õõtshoob on vahetatud, siin on meil isegi need paberitükid peal ja on pandud originaal Volkswageni kirjadega. Teine pool on vanem, aga lõtkud puuduvad, et mis sellega on. Selle sarniiriga on niimoodi, et seda eraldi ei saa, see tuleb õõtsaga koos ühes tükis ja see on päris kallis tükk tegelikult. Ja mis siin ikka, ilus puhas on, nagu ma võin näidata teile siit. Summuti on nagu roostus, nagu neil ikka, aga muidu kihver on ilus kuiv, padjad, kõik on siin ilusad kuivad. Mingisugused puksid läbi ei ole, kõik on nagu ilus ja isegi see mootori pool on tegelikult täiesti kuiv, et nendel on selline tüüpiline häda, et hakkab sealt nurgast seda õli lekkima. Kaamera ei näita seda ja kasti alune osa on ka kuiv, tavaliselt on see ka neil selline probleemne koht, mis hakkab lekkima. Siit on mingi hästi vähe mingi õli imitsenud. Et ei tee siin müügi juttu, et ostke ära ja auto, et ise näete, mis autol viga on täpselt ja kui keegi tahab osta, kui selleks ajaks, kui see video üleval on, ei ole veel ära ostetud, et videod tulevad ikkagi viibega meil siin ju ja saab kuhugi ükskõik kuhu esindusse kontrolli ja lasta kõik sõlmed üle kontrollida, et kas piir ajab siin õiget juttu või ei jää. Et siuked on, et õlivahetusest räägin ka kiire sõnaga, et need välismaal tahavad seal sõita hirmsasti long life'i. Tegelikult see ei ole välismaa asi, siin Eestis tahavad ka sõita ja tegelikult autoesindused ju lubavad seda, et jaa, võib sõita 30 000 kuradi ühe õliga siin 1,5–2 aastat või mis nad lubavad, on ju. Aga aastas korra õli vahetada nagu ei ole väga kulukas võrreldes sellega, kui sa pead hakkama seda mootorit remontima tänu sellele, et sa ei ole korrektselt õli vahetanud ja kui sa ikkagi autot omad pikalt ja tahad ka kaua sõita ja palju kilomeetrid läbida, siis ainuõige on lihtsalt õli vahetada, et see on nagu üks põhiasi, mis tagab mootorile liikuvatele osadele ikkagi väga nagu pikaajalise eluea nii-öelda, ma ei tea, kuidas seda seletada paremini. Õli tilgub ja pidurivedelik tilgub meil siin. Et maasturid või Q7, Porsche ja Touareg ja kõigil neil on siuksed suuremad pidurid ja siis neil on siuksed suuremad pidurisupportid, nii-öelda, mis on topeltkolbidega, et need ei ole ujuvad supportid, need on fikseeritud ja neil on kolbid siis mõlemal pool, mis lükkavad klotsi niimoodi kokku. Ja selle pärast on ka neil mõlemal pool siis piduri õhutusnippel, et on olemas väljaspool, et osadel autodel saab ilusti ligi siin selle velje selle kodara august ja teine nippel on siis seespool, pime on jälle, kogu aeg on pime, ma ütlen, näite visi valgust, teine nippel on seal üleval, ma ei tea, kas see fokusseerib, ma ei ole hädas selle uue kaameraga, mul on niisugune tunne, harjuma veel, vabandust kõigile. Et see pidurivedeliku tilkumine võtab siin natuke aega, et seda tuleb iga rattaga siis teha nii välimine ring kui sisemine ring, et on olemas ka aparaadid, mis saab panna piduri sinna valamis või kopsiku peale, mis surub nii-öelda uut pidurivedeliku peale, siis käib see protsess kiiremini. No mul täna kuhugi kiiret ei ole just, et rahulikult teeme siin vedelik õnneks väga must ei olnud ka. Hooldus on nüüd peaaegu tehtud. Panime siis Castroli 5V30 Long Life õli nii nagu tehas ette näeb. Siit kapoti alt on nüüd kõik. Vedeliku tase sai korda, sool oli korras, ma vaatasin siit ülejäänud midagi kapoti alt silma ei jäänud. Roolivõimu õli tase oli okei. Näiteks selle osaga on okei, siis võib kapoti kinni lüüa. Ja hakkame siis salongi filtrit vahetama, et salongi filter uutel autodel enamasti on kõigil juba salongi viidud, vanasti olid need seal kapoti all nurgas, aga Touaregil on ka siis seal siin armatuuri all.
mis siin juhi koha peal siis toimub, siin on igasuguseid asju, et siin on samamoodi mäludega istmed, Webasto on tal peal siis, Webastol, see on see nii-öelda, nimetatakse seda sõidusoojendina, et kui sa auto käima paned, siis teatud temperatuurist ta hakkab nagu mootorit lisa soojendama, et tal pulti küll endal ei ole ja seda nii-öelda seda kella laes, kus saaks panna selle ajaga tööle. Aga ma tean, et minu teada neil on valmidus on olemas, et kui osta see võtmekülge pult distantsi juhitavaga, siis peaks saama need Webastot ka niimoodi puldist tööle panna. Nii, siis on meil elektriline rool siin. See peaks siis kõik istmemäludega koos meelde jätma, kui sa ära salvestad endale asendi. Rooli peal on ka nupud, et siin on püsika asjad ja siin on raadiovolüümi saab muuta ja siit saab siis keskmenüüst igasuguseid vigureid vaadata. Ja mis meil veel siin on siis, no, siin on need tavalised kontrollid, siit saab keerata siis maastikuseadeid, kas low ja differ lukus või ei ole, siit saab valida siis ESP-d saab välja lülitada, siit saab valida vedrustuse erinevaid asju, sport, auto ja komfort ja siit saab siis auto seda kõrgust ise ka manuaalselt reguleerida, 12 volti see pistik. Ja mis meil veel siin oli siis? Paneme korra süüti sisse või? Kliima kahepoolne, istmesoojendused olid ja siis on see makk naviga peaks olema siis. Ja siis on see Parroti hands-free on ka siin. Siis menüüs ongi see checking mode on peal. Seda hoiad 5 sekundit seda nuppu all siin. Siis ta põhimõtteliselt läheb maa. Service nullime ka veel ära. Ja siis näeb siin keskmist kütusekulu tankimisest või siis long term, mis on nullimata, see on see Saksamaalt, kui me tulime. Ja siin saab siis veel raadiokanaleid valida, navigatsioon on siin, et igast asju. Nii on see lainesist. See lainesist on põhimõtteliselt siuke asi, et ta hoiatab sind nii-öelda pimeda nurga anduriga, see kollane tulipeeglis hakkab vilkuma, et see kellegile nii-öelda ette ei keeraks. Et ridade vahel ta ennast päris ei hoia nagu uuemad autod, et see ei ole nii uus generatsioon. Siin on saktlid ja siis on need parkimisandurid, siuksed huvitavad. Kojamehed on ka tal, siis peaks olema see vihmasensoriga minu arust. Ja päiksesirmides on vist mõlemad, jah. Valgustusega need ja siin on veel topelt päiksesirmid. Vaatame, siit 1 ja 2. Et siukse kuubiku saad endale siin teha, et päike silma ei paistaks. Päris huvitav lahendus, ma ei tea, kas see mõlemal poole. Ongi, mõlemal poole. Vist valgustusega. Siin on veel päikseprillide laegas. No, siuke ta saigi. Et rohkem vist ei oskagi midagi selle kohta rääkida. 3-ene diisel oli siis nagu meil pool mainitud 155 kilovatti, aga tegelikult on ta täpselt sama mootor, mis on 165 kilovatti. Tere, haige Martin. Tere. Kas tõite autohooldusesse või? Jah, tööke puutuks ja... Mis te soovite siis? Mis me teeme sellega? Õlivahetus, vaatame pidurid üle, vaatame, mis... Ma ei tea, mis siin on. Kõik on näha tegelikult, siin on korras. No väga hea, siis no mulle meeldivad Porschega kliendid, et neil on hästi palju raha ka. Et näe, ma annan sulle asendusauto siin, et Touareg, see on täpselt samaväärne auto, ainult natuke disain on teine, et tavai lase ketsi siis. Aitäh. Tahate ma näitan teile Touaregi ka või saate hakkama sellega või? No nii, saatsin selle haige Martini koju tagasi, lase raigu ennast siis. Et tõi mu teise auto, et andsin talle asendusauto, et siuke hooldusteenus. Aga tegelikult me hooldusteenust ikkagi niimoodi teistele ei paku, et me teeme neid enda autodele, et lihtsalt puht füüsiliselt ei ole aega tegeleda teiste inimeste asjadega praegu. Niimoodi, et ei ole küsida mõtet, et kas teed hooldust minu autole ka. Ei tee. Nii, vaatame, mis siin Porsche kapoti all on siis. Möörgab V8, et saab põnev olema, et pole ju Porschel siin hooldust teinud. Et siin on 2,5 õhufiltrid, ma tean. Juba vaatasin välja, õlifilter endal allpool elemendiga.
ja ega siin muud väga teistsugust ja väga keerulist ei ole, et hakkame siis vaikselt otsast pihta. No nii, oleme siia põhja alla jõudnud, et kaamerate akud hakkavad kõik tühjaks saama, et GoPro juba sai ja ega see ka ei kesta. Varuaku on olemas, aga no arvake ära, kus see on. Kodus. Et teeme siis kiirelt, et veermiku vaatasin üle, ega siin samamoodi on suht korralik, kõik ilus, puhas. Nagu näha pildilt, vaatame kaua see aku vastu peab siis. Mootor on ka ilus, kuiv, midagi ei paista siin erilist. Et filter on sellele siin ees, all koha peal. Ja summuti katalisaatorid on olemas. Et olen see viimane pütt on ära vahetatud. Vaatasin, et see on mingisugune sportvärk siis või. Mingi tootekood on ka peal siin. Et ei tea, plekist paun on, eks ta seda urinat siin teeb. Rehvid on veel ka täitsa okeid, lamellid paistavad. Veermikust ka suurt midagi erilist silma ei hakanud, et siin tagasillas mõni puks on nagu rohkem väsinud kui teine, aga loksunad ja mingid väga hullud ei ole iseenesest. Et laseme siis õli välja ja paneme uue sisse ja paneme pidurivedeliku ka jooksma ja täpselt sama tee, nagu me siin juba tegime. Ja veermik ongi põhimõtteliselt neil Touaregil ja Volkswagenil üks ja sama. Täpselt samad õõtsad on kõik asjad, mootor ja käigukast on siin natuke teistsugused ainult. Ja 6-7 on ka tegelikult täpselt sama platvormi peal niimoodi, et kered on lihtsalt erinevad peale tehtud ja mootorid ja kastid on erinevad, aga veermiku ja platvorm on neil üks ja sama. Porsche hooldus on ka nüüd peaaegu lõpusirgel. Õli sai sisse, Castroli 5V40. Vaatame siis Cayenne'i ka lähemalt, et Cayenne'il on huvitav see, et igal uksel on see lahti lukupanemistupp on. Nii tuhatoos, suitsetaja pakett vist. Ja siin taga on meil mingi sahtel on lihtsalt. Topsi hoidjad. Ja mingi see sigareti süütaja auk. Nii, ja siin on ka veel kütuselõugi avamiseks, pagasniku avamiseks, 4 elektrist akent, peeglite kruttimise oma on siin. Cayenne'il on see, et kõigil Porschedel vist on võti on jah, nagu siin väljaspool, see on nagu naljakas ja harjumatu alguses. No sellega harjub ära, siin on ka siis mäludega istmed samamoodi. Ja siin on nagu Audidel on nagu see püsikas. Käib sett üles alla. Ja rooli peal on siis telefoninupud, mingid raadionupud. Käike saab siin vahetada kuidagi moodi. Ja siin rooli taga on ka üks nupp. Ma ei tea, kas see näha on. Et sellega saab seda rooli neid taustavalgustusi välja ja sisse lülitada. Ja mida mingi huvitav asi on sellel veel see ka, et rooli soojendus on, aga nuppu ei ole. Ma ei tea, kas ta soojendab siis mingi hetk või on need tagumised nupud sellega seotud. Et ei tea, et põhimõtteliselt rool läheb ka soojaks siis. Ja siis on siuke makk meil siin. Puhub. Tuleb pilt, Porsche pilt ette. Ja naljaks on see, et kliima omad on, siin on need, panin praegu offi on ju, aga siin saab selle sahti alla lükata ja siis saab suunata neid üles alla. Econ reset panna, selle jaoks on mingi kate siin lihtsalt. Käigukangi osa on siuke siis täiesti teistmoodi ja siin on siis siuksed nupud. Touaregil on, kui mäletame, teistmoodi, siis saab siit vajutada tõk-tõk-tõk, autot üles alla lasta. Topsi hoidjad, laste käib peale. Mis siin veel on siis? Käetugi on samamoodi 2 laekaga ja Porschel on siuke nagu auto, peaaegu nagu autokujutusega võtigi. Et sellel on ka siis 2 võtit. Siin alumises sahtlis on ka, siin on dokumendid.
käelugi hea, siin on head sangad ka, saab kinni hoida, off-roadi panna, minna tegema sellega. Bardatšok, see on isegi külmetusega siit. Ja mingid asju või. Šokolaad, selle ma pistan nii nahku, kõht jumala tühi. Mis siin veel on siis? Panin seal makki kinni ja tööle. Tuli ette. Et siin saab ka mingid tripi asju vaadata, siis keskmise kütuse kulusid, millal käima pandi või mis hetkest. Et pole jõudnud seda makki asja isegi näppida veel, et makk oli sellel ju tuksis, see pilt. Et ta tausta valgusest töötanud, aga pilt oli olemas. Et panen siia klipid ka, kuidas Martin tegi selle maki korda. Et sai ühe samasuguse veel ja tegi siis kahest ühe pani kokku. Et monteeris need asjad siin. Istmesoojendused on siin niimoodi. Ja see on katusluugiga. Eriti uhke pill. Vägev. Katusluugiga tuled. Ja mingi SOS-nupp parkimisanduriid välja lüütada. Siin saab ka prellid panna. Ja sellel on ka siis täpselt sama disainiga põhimõtteliselt need. Ja samamoodi 2 tükki siis. Vot, siuke on siis Porsche. Et sellel näeb see teistmoodi välja see keskkompuuter siin. See oli saksakeelne, selle peaks saama äkki kuidagi ära muuta. Vot. Et oleks pidanud Porsche hooldusest vist ennem alustama, oleks põnevam olnud endale ka, aga nüüd sai akud saavad tühjaks ja... Üks päev on möödas ja Martin sai terveks. Videos on möödas 2 minutit või tähendab, mis 2 minutit, paar sekundit ja Martin on terveks on. Tegelikult on natuke kauem möödas sellest videost, kui ma neid hooldusvideosid filmisin, aga Martin on tõesti terve ja kaamera akud saidki tühjaks, nii et lõpp jäi seal tegemata. Ja täna siis teeme lõpu sellele videole. Auto on ilusti puhtaks pestust, et sellest on ka mõned klipid, panen siia, et Force'is tehti talle siis korralik välipesu ja istmete hooldus ette ja seal keemilist mattidele ja esivärki on ju. Ja siis meiega võttis ühendust üks Karel, kes tegutseb ka taustal ja on tema fotograaf. Pärast lähme küsime temalt ka paar sõna. Et Martin mõtles, et ta paneb Porsche haamri alla või? 2 varianti, vaata, Porsche on praegu nii ilus, et võtan endale. No seda ei tohi teha ikka. Jah, Porsche tundub siuke auto, mis teeb oksjonil ajalugu, ma arvan. Ajalugu või? Mis sa arvad, et kuulsuse auto läheb 60 000 euroga või? Jaa. Kordame ühe korra veel, see auto maksis 100 000. 505 000 eurot kunagi uuena. Võt siuksed lood siis, et müügikuulutused on kõik all descriptionis, kõik lingid, kellel on Instagram ja Facebook, selle lingid on ka seal, kellel ei ole, selle link ei ole. Ei, tegelikult on mul ka uued kontod, minge folloga siis Instagramis, praegu on nädal möödas ja lootus neid tagasi saada, tundub, et hakkab kahanema kogu aeg. Ja lähme küsime meie fotograafi käest ka, et tere Karel! Et sul on väga huvitav perekonna nimi ka, et Laipaik, et kas see on selle ralli dünastiga kuidagi seotud? Veedik ikka, jah. Veedik ikka, no Eesti on endiselt väike, pole vähepeal suuremaks läinud. Ja kuidas meie modell siis käitus sellel pildifitsioonil, et üsna rahulik, võttis ta häid poose või võtad? Vahepeal nurrus ilusti, jah. Okei, et sina oled siis professionaalne kinnisvara ja autode fotograaf? Täpselt nii, et see professionaalne, kes on suhteline mõiste, et kogu aeg arenenud. Okei, jah. Aga see pulmasid inimesi pildistasid? Ei, täna mitte. Täna mitte veel. Okei. Inimesed ei ole nii ilusad kaudu. Inimesed ei oska poos äkki võtta. Aga okei, teise Kareli lingid on ka siis all, kes tahab temaga ühendust võtta ja teha mingit koostööd, kinnisvara pilte või autopilte. Ja ega meie tõmbame ka siit otsad kokku, et autost on need ilusad pildid tehtud. Martin paitab oma Porschest. Kas tuleb kunagi uus Porsche? Ja uuem ja ilusam. Uuem ja ilusam, võtame ikka selle õige punnsilma, et mis on ikka sportauto. Aga siinkohal pange ikka like, subscribe ja mingi pakkuge oksjonil vägev hind ja saab uut ja põnevat jälle tegema hakata. Vampiiroja 2.0-il on 1 päevaga rohkem subscriberit kui mul meile 5 aastaga. Et ärge siis Martinit subscribe, äkki läheb mööda või? Porsche, tea, mis on huvitav või? Vaata, kui ma panin just asja tähele. Ma ei tea, kas me Saksamaal seda ka tähele panime, et kui sa sõidad selle autoga. Vaata.
siis sa näed kogu aeg neid, seda kumerust, et sa tead, et sa sõidad Porschega. Näed jah. Niimoodi, et siuke väike fun fact siia lõppu ja tahad veel midagi öelda? Tahad jälle mingid diiselid visata õhku või? V10. Davai, tšau.